Salut les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Avatar Wars pour vous montrer comment remplir un frigo quoi. Bon, on commence, moi je vais là-bas, je cours. Voilà, vous avez d'abord besoin de quelque chose, bon, on va d'abord prendre ça. Ça c'est pour les œufs. On a besoin de ça. Je le prends et de ça vous allez retirer. Et ça, mes lunettes. On commence. Vous allez prendre ce petit oiseau et il faut qu'il ponde des œufs. Premier. Et après, encore. Deuxième. Troisième. Jusqu'à ça remplit toute la boîte. Pardon. Et le dernier. Voilà. Et après, vous avez besoin de 5 vaches. Vous avez d'abord besoin de ça. En fait, on n'en a plus besoin. Vous avez besoin de ça. Hop, vous y allez où il y a cette vache-là. Vous allez remplir chaque bouteille. Attendez. Faut vraiment qu'elle reste là. Voilà. Vous allez remplir chaque bouteille et après vous allez remplir cette bouteille. Voilà. Là déjà c'est bon. Là des œufs et voilà. Le lait. Donc je vais chez moi et je vous montre. Voilà, là je suis arrivée chez moi. Je sais pas pourquoi j'ai ça, mais bon. Normalement j'avais fait reste. Mais bon, c'est pas grave. Je pose ça. Et après on pose les œufs. Voilà. Et on se retrouve pour la partie 2 pour encore remplir mon frigo.